Ingo, ti kadagyan na tempo. Kaniti dayto nga panagrambak tayo, hintay man indanggay ti panagyaman ni Rosemary Kitebes, ken Marivic Pilarca, Bernard Lacosta, Antonio Tadios and family, Eliza Tadios, Mr. and Mrs. Joseph Kitebes and family, Nagyaman ni Bernales family, Henry Haban and family, Christine Joy Ganasias, Ken para kadagiti nag-birthday tatanga bulan, Reynaldo Saldua, Renato Saldua and Bernard Saldua, Florendo Zamora and family, Alex Dolente and family, Ken Gemma Licodine, Ananel de la Cruz, Kenintay man iraman nga ikararagan ti Kararua da Crisanto Habilionar, Senior Ken Marino Habilionar, Ken Manuel Bena Elmer. Tumakder tayo kakabsat. Hintayon pasangbayin tiyapo sarabwentay ti kanta tayo isagutay ti puspuso kararwaken isip tayo tapno may kari tayo nagdayaw ti Apo. Lalala, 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 isagutay ti puspuso kararwaken isip tayo tapno may kari tayo nagdayaw ti Apo. Hintayon pasangbayin ti Apo sarabwentay ti kanta tayo isagot ti ayat tayo kakabsat ken padatao tapno may kari tayo nagdayaw ti Apo. Lalala, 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 isagot ti ayat tayo kakabsat ken padatao tapno may kari tayo nagdayaw ti Apo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Iti dati panangrambak tayo, ti National Bible Sunday, ti Sao ti Diyos, at kada tayo, iti nasanton a Biblia. Masapol nga ibiyag tayo, kas Kristiyano, dahito iti libro ti ibiyag tayo. Iraman tayo pa iti kararag tayo, ti pagyaman, ni Bene Bringas Valderrama, ni Basilio ken Estrella Obispo Jr. ken ti pamilyana, ni Eleanor Medina, ti speedy recovery ni Elsa Park, ni Bob Sandoval, Rinaldo Peralta, Lily Bautista, ni Florian Begornia, ni Scott ken Janet Rocher, kastamot special intention ken pagyaman, ni Dr. Nanette Yagomiom, Dr. Elalena Villonar ken ti pamilyana, ni Pinky Jane ken Ronnie Biag. Kakabsat tapno dapan nakaikari tayo ang makiranod iti nasanton a misteryo, bigbigan tayo dagiti basbasol tayo,
Pagbabaw yan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi ken managaya. Iti napakumbaba na kem kuna tayo agkonpesarak iti Diyos aman nakabalin amin ken kada kayo met kakabsat tasyak nakabasolak iti panunot sao aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Iso ngagpakpakaasyak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen kadagiti amin nga angheles ken sa santos ken kada kayo met kakabsat tay kakaasidak kuma iti apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Mga sika, mga sika, mga sika po. Mga sika, mga sika, mga sika po. Kristo kasyan na pagkawanin na ka, di mo ipalubos. Akin ka may sinaan, mga asika, mga asika, mga asika po. Mga asika, mga asika, mga asika po. Mga asika apo. Gloria iti Dios, iti kangatuan, ket ito'y dagatapya, kadagiti tattao na imbat ti panagnak ibunan dataka, itanuk daka pagrukbaban daka daydaya, wenaka agyaman kamken ka kapu iti naindaklan kagayan mo. Gloria iti Dios, iti kangatuan. Apo Dios, na ilangitan natin. Diyos Ama, among nakabali namin, ket sika, Apo mia Jesu Kristo, bugbugtong nga anak ti Diyos nga Apo, Kordero ti Diyos, kinanak ti Ama. Gloria iti Dios, iti kangatuan. Sika ang
ti lubong, kasya na kami. Sika amang ika, kadagiti basbasol ti lubong, awaten kadaytoy arararawin. Sika asitutugaw, iti makanawang ti Ama. Kasya na kami. Gloria iti Diyos, iti kangatwa. Yan tahay siksika, o Apo, Jesu Cristo, tinasantuan. Siksika ti Apo, siksika iti kangatwa, iti timpuyok ti Espiritu Santo, iti gloria ti Dios Ama. Amen. Kumararag tayo. Ipaay mo kadi o Apo ket Dios mi. Ada kami agdaydayaw kamken ka iti amin nga isip mi. Ket ay ayaten mi dagiti amin na tattao iti umiso a panagayat. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios. Iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyok ti Espiritu Santo. Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa na daw iti libro ti Deuteronomio. Ibagak to kadak excuse me. Ibagak to kadakwada ti isauda ket ibagadan tumet kadagiti tattao iti amin nga bilin ko. Kinunan ni Moises kadagiti tattao. Ibaon kayto kadagiti propeta akas kanyak akailian yu. Masapol ngagtulnog kayo kadakwada. Iti daydi nga aldaw apan nagaumong yu ijay bantay senay. Impakpakaasi yu adiyo kumamangegen nga agsao ti Apo ken makita yu ti apoy amangan numatay kayo. Kinunangarod kanyak ti Apo. Nasayaat ti dawat da. Mangibaunak to kadagiti propeta akas ken ka nga agtaod kadakwada. Ibagak to kadakwada ti isauda ket ibagadan tumet kadagiti tattao ti amin nga bilin ko. No agsao ti maysa a propeta itinagan ko, dosaek ti siya sino man adi agtulnog ken kuana. No adda propeta ajak binilin amang ipakaammo iti mensahek itinagan ko, masapol ang mapapatay gapu iti inaramid na. Kastamet ti maaramid iti siya sino man a propeta nga agsao itinagan dagiti Diyodyosen. Ti sao ti Apo. Ita nga aldaw denggen nyo ti ibagana saan kayo ngagsuksukir. Itangal daw, dingin niyo ti bagana, saan kayo magsusunod? Umay kayo ket idaydayaw tayo ti Apo. Ipaayan tayo itinaragsak adiri ti bato amang salaknib ken mangisalakan kada tayo. Dumatag tayo iti sangwanan na ket agyaman tayo. Agkanta tayo asiraragsak kadagiti pagdaydayaw ken kuana. Umay kayo, agparintumeng tayo iti sakaanan na, ket agdaydayaw tayo ken kuana. Agrukbab tayo iti Apo anamarswa kada tayo.
Iso ti Diyos tayo, datayo ti tattao na, ti arban nga ay aywanan na. Manaldaw, ingin niyo tibuganan, saan kayo nagsipsipil. Ita nga aldaw, denggenyo ti bagana. Saan kayo ngagsuksukir, akas iti inaramid dagiti ammayo ijay meriba. When iti daydi nga daydi aldaw akaaddada iti letang ijay masa. Sinuot dak sa jay ket pinadasdak. Idinto anakita da ti inaramid ko nga agpaay kadakwada. Manaldaw, ingin niyo tibuganan, saan kayo nagsipsipil. Ti may basa na adaw to umuna surat ni San Pablo kadagiti taga Corinto. Kayat ko nga awan kuma ti pakaringguran niyo. Asikaswen ti awan na sawa na dagiti banag may papan iti Apo gapu takayat na nga ay-aywen ti Apo. Ngem asikaswen ti adasawa na lalaki dagiti banag iti lubong gapu takayat na nga ay-aywen ti asawa na. Iti kasta, mabingbingay iti kapanunutan na. Asikaswen met ti awan asawa na babae, wenno ti balasang dagiti aramid ti Diyos, gapu ta kayat na amapasanto, ti bagi ken espiritu na. Ngem no adda asawanan, tamingen na dagiti banbanag ditoy lubong, gapu ta kayat na paragsaken ti asawa na. Ibagbagak daytoy takayat kayo at tulungan. Awan tirantak amang iparit ti panangasawayo. Kayat ko ket di nga ramiden nyo, tinainkalintegan ken rumbeng. Ket ipampamaysayo ti agserbi ti Apo. Ti sao ti Apo. Yaman tayo, Diyos. Agsao ka kada kami, silawam kat pampanunot mi. Ikatemme ti dwa-dwami, sisasagana kamadunggi. Intay amin ikanta, Alleluia, Alleluia. Intay amin ikanta, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ipakitang kada kami, ti pudno adalan. Ti kayat mo suruten mi, ket di nakam nabaybayan. Intay amin ikanta, Alleluia, Alleluia. Intay amin ikanta, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ti Apo adda kuma kada kayo. Gusto ko naman. Ti panakay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Marcos. Gloria, timipay ken kawa. Demteng da Jesus ken dagiti pasurot na iti ili a Capernaum. Iti aldaw pa naginana na panangisuro ni Jesus iti sinagoga. Nangisuro akas maysa nga addaan turay. Ket nasdaaw dagiti nagdengeg ta saan akas kadagiti mamaestro iti linteg. Pagamuan simrek iti sinagoga ti maysa a lalaki alinuganan ti dakes nga espiritu. Anya ti gagaram kada kami. Jesus at taga Nazaret inyikis na. Immay kakadi amang dadael kada kami. Amammo ka, sika tinasantuan nga imbaon ti Diyos. Agulimet ka, intubngar ni Jesus iti dakes nga espiritu. Rumwar ka iti dayta a tao.
Ti dakes nga espiritu pinagkuyagyag na ti lalaki, imkis itinapigsa ket rimwar ken kuana, nasdaaw dagiti tattao, anya daytoy nagsisinnalodsod da, maysa kadi abaro apan nursuro, kas maysa nga addaan turay, bilinen na uray pay dagiti dakes nga espiritu, ket agtong palda ken kuana, dagos ang nagdinamag na Jesus iti amin asuli ti Galilea. Ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may pakiken ka, O Kristo. Good morning. Welcome. Kadagiti naggaputi na duma-duma aluglugar. Dapay naggaputi Bagyo, San Fernando. As far as Paway, dapay naggaputi Paway. Dumot kada kami, naggapo kami mo ijay away. Duala nga banag dayta, umay kay makimisa. Wano umayo panagnakan nga tupol dito yung ipang ko kagusingan. Iso nga ti SOS na parot. Tadaman talo nga pagpampanunutan tayo nga Domingo. Umuna, ti may kadwa nga maibasa. Ti akem. Dahito iti pagdidibatsan dagiti daduma niya. Da kayo apapadi, kunada. Hanyo tongtong palen ti Biblia, kunada. Apaya, go forth and multiply, kunada. Apay nga rod nga hanggang mga sawa. Dayay, ado dagitay ini kalkalpas ti ecumenical week mi dagitay naduma-duma nga pamati dito Santa Cruz, imay pa dagiti taga Canton Salcedo kada suyo. Nagkarkararag kami ta ecumenical week of prayer for unity ngamin ti ecumenism. Ta ti simbaan han namang inyulog nga imbaga nga datay lang nga Katoliko ti naisalakanen. Harong nga panursuro ang no iglesia kan wano sa Batista kan kasi kala na isalakan ha anda tayo i-recognize tayo mga Kristiyano dahan kay may salakan damat agkakadwa nagkarkararag kami kaado dagitay papastora nga kadwa mi nga nagkarkararag dapay balasang sapay di nga pastora father ag picture taman kunana kunak apaya pastora kunak follower na o kita inyo hangkag saksak arti sermon ako na mod baga gano sermon na di sermon ko i-play tayo ni Father Rupo kuna nalata wan hangag sermonan ngadayay ke adulat tamag kanyada uray no mapalubusan dagiti lalaki nga agasawa at dalat tamag talinaed nga single nya hanla ang mga dagiti papadi kada mamadari uray kanyada uray mabalin adulat tamag tinagtaltalinaed nga single ta ma-evalue damet nga makapag-focus da iti ebanghelyo di pa nangisuro da no agtalinaed da nga may maysa kaysa ma-appreciate lat tamet iso nga kunana dayto ebanghelyo tayo ay dayto may kadwa nga maibasa tayo uray ni San Mateo kunana diya kunada nga go forth and multiply agasawa kayo haan nga biblical ni Father haan da kami ki di ati biblical tapaya kunana adda dagiti agsakripisyo ngahan nga mga sawa for the sake of the gospel kunana para iti ibang helyo. Kada iti may kadwa nga maibasa nagpintas. No kitaen tayo diti may kadwa nga maibasa kunan ni San Pablo kadagiti taga Corinto kayat ko nga awan ko mapakaringguran nyo kunana. Asikaswan ti awan asawa na dagiti banag maipapan iti apo gapot ti kayat na nga ay aywan ti apo. Asikaswan dagiti awan asawa na dagiti banbanag para ti apo taga po takayat nang ay wanti apo haan lang nga padikin madre at dagitay laygo nga mas pilyenda tihan nga mga sawa ya amo ano agmalmalas dalaeng handa na kaasawa gaputa kaya da nga pasantuan single blessedness kunana dayjay makapag-focus da iso nga dagiti gagayem ko nga babalasang no medyo mabakitan dan ituloy yo ti agbaak kuna apaya in the end umay kay tumulat ti simbaan di kay tumulat ti para plan-plansa para kutkuti-kuti sabsabong para daldalon siyempre no dala kay mo agmadrekan kunan tumulan la kay mo ha kanayong kata simbaan agmadrekan kunana nga maya met no nasapa nga matay jilan la kay da inton balo da umay da laeng daytoy simbaan ito nga dagiti babalo ti kakadwa iti kumbento isu da jay kayat da nga aywan single kunana kaday ti mat ngam asikaswan dagiti asawa lalaki dagiti banbanag ti lubong takayat na nga ay aywan ti asawa na
iti kasta mabingay ti panunot na. Asikaswan na, no nagpamilya ag-focus, saan? Asikaswan mo ti awan asawa na ababae wenno balasang dagiti aramid ti Dios gaputa kayat na ama pasanto ti bagiken kararwana single blessedness. Asikaswan met ngam na asawa na tamingan na dagiti bamba dagiti lubong gaputa kayat na paragsaken ti asawa na. Kanya ti kunana awan rantak amang iparit ti panagasawa yo kunana ni San Pablo. Kayat ko kit di nga aramiden yo tinainkalintegan ken rombeng. Ket ipamaysayo ti agserbi iti Apo. Apaya nga dayto iti ibagbaga tayo. Iti panagserbi ken ni Apo Dios awan ti nangangato, awan ti nababbaba. Ti panagkararag, ti panagdaydayaw ken ni Apo Dios hanga gapu tapadi ka isudan at agkararagan ta na sansantuda tapadi da. Ay haan. Isudan ati aglualo ta madre da wenno obispo da as asidagda ken ni Apo. Nya as asidag baka as asidag kay pa ken ni Apo Dios saan? Baka na seryoso pa iti kararagyaw. Ay, ubing, agkararag kayo, dadtaman ni inayon, sigurado, agtulang tayo man amin na, napong umaniwat. Baka na seryoso pa iti kararag ni lalaki mo. Kakuna na daytoy, haan nga gaputa, padi ka, single ka, wano madre ka, na asidag kinapo, haan. Married man wano saan, addalat ta obligasyon tayo, anya ti umuna. No kinariyam ti agbalin nga mga sawa, ikarkarigatam nga takderan ti biyag tinaasawaan, haan? Asikaswom anasayaat. No kinariyam mo ti agpadi alay karkarigatam mo, ano man pa may tublak ka mo sa agpaminsan, wano madre, no daddo mamat ka mailaw ang kamo nga agbasol na padi, wano madre, ala kay haan ang iso ti pattern ti biyag mo, ikarkarigatam ti agsubli, kasi mula yun na asawaan, nga no nailawan na minsan na nagbasol na minsan agsublikahan ang iso ti pattern ti biag mo ngam na isumot ti ay ayam mo nagbali makadya ka ay ham mga maikarigin ni Apo Dios daytan kinariyam garod kada kami ko na kumaang daytoy dagiti single iso ano daduma ka nakabubutang dati biag mi apaya no mangilugang ka ti balasang o check boy ni father kunada no mangilugang ka ti bakit agbabakit. Namangilugang kati ubing agu-ubing, nagwapo yung driver na, father, delikado na ita. Nyalak kaya yung nga ilugam main, nulakay, mamartek mat. Kaya hanga makapudpud no, kisuti ko nami, alaka, niya ti makapudpud no nga kada kami, alaka, single kami pay. Di nakarkaro madyad da asawa na haan. Adda asawa na kagsusublat pa di talo nga imok motor na, ginaamat. Uray Rosie la di motor na kaapaw, nag-chick boy mat. Kada mo asawa na. Kada mo asawa na babae, apay nga agkurang pa ilan lakay na. So di bagbaga na single man, na asawaan man, masapul nga ikarkarigatan nga takderan no anya di kinarian. No agkara ito black, Allah nga bali, bye-bye amon ta, agsubli tayo nga agbabawi. Maikadwa, tapno kunana makapagserbi kayo kini Apo Dios single man, padi man, madre man, naasawaan man, obligasyon tayo lataa, ti agkararag at relasyon tayo kini Apo Dios awan ati mas lamang. Naasawaan ka, agkararag ka lataa. Padi ka agkararag ka lataa, dalat ta relasyon tayo kini Apo Dios, haan nga dakam laeng. Adda dagiti mangibagbagan no daduma ka. Father, ikararagan na kami. Kastamag kanya, ikararagan da kami met. Apay ni padila aglulwalo hamet. Managkararag kayo mataan. Naglaing kay nga aglulwalo. Nga mo pa, iti mo number 1 nga kararagyo gamin ka. Apo, makaitagtaga inupak ko ma. Ti may mayat a numero. Anya nagmadi mo datang alwalo mo nga. Apo, rumor ko ma. Tay-taya. Anya mo datang alwalo mo. Dengdenggan niya po Diyos day tamat. Aglualo tayo masapol nga adda kararag takderam DJ umuna takderam DJ ingkay kinariam maikadwa masapol nga addalat ta relasyon kinni Apo Dios isongarod nga dayta pamilyam no naasawaan ka ikararagam sursuruam nga agkararag isundok paggapuan ti agpadi wenno agmadre wenno nasaya at a Kristiyano taawan ti excuse nya. Nabingay tayo laang ti ministry ngem awan ti excuse. Maikadwa, diti ebanghelyo.
Agsasao ni Apoy sa sinaguga, simrek ti lalaki, linuganan ti demonyo. Anya ti banggap mo, Jesus, kunana amok nga si katimbain tayo, umay nakam ka di dadailan. Sino kada kayon tinakakita tinaluganan ti demonyo? Ngam kunana dagiti exorcist, demon is real kunana, agpaiso kano ti demonyo. Or sino kada kayon tinakakita ti demonyo? Jakpay mo nakakita ti demonyo ngam adda nakakita akon ti adda demonyo na. Agya. Baka wana. Adda mo dagiti tao nga adda demonyo nan sa daytay talaga awang pinasayaat nga pampanunot na pasig nga mangkurkuriro ti lubong adjay. Ngam awam met ito'y ayan tayo, ngam talaga kanong lumugan, kunana, pampanunutek, no, tunggal luganan ti demonyo, no, pampanunutek, no, kararagag, iyad adayom apo, hang kumaan, jak kumaan makasarak ti naluganan ti demonyo. Diya amo ano niya pamayak no, adda nga naluganan ti demonyo kan ibuyat ko mata sa nga karambang nga holy water, makaammo ka mo, biyag mo tan, taray rufo ko na kun ano. Hang ko nga ministry daya am acceptarag, tilang ta mabaling ko nga ibaga aki tinagan ni Apo Jesus daya laeng agtal na kangem. Iti ayan tayo recently, awamot niya adda na damag yung naluganan ti demonyon. Awampay. Lektor nga danduganan ti demonyo, ako like nga nadumanan ti demonyo. Devosyonada ngam ni so naluganan. Nagalasa niya dadayo maapo ang kumamot Ngam awampay na damag, awampay nakita, apaya nga ta, di ti pampanunutek, ala kaasin na po Diyos, iti ayan tayo, awampay met. Kasano nga rin nga makalugan ti demonyo? In the first place, very Christian da iti lugar tayo, iti, kala ko ma-region 1 niya, awampay mo na damag ko. Sigurado na danaluganan ti demonyo ta, nagsikatan ti Facebookan. Ngam awampay apaya ngamin mostly no hanggaman nga Katoliko Kristiyano na bunyagan tayo met na ibunyag magkada tayo ni Kristohan. Tinarigagayan latamo dagiti naganak no Katoliko nga agkomunyon DJ ubingdahan. Oh. Kanagkomunyon damet. Adda pay laeng naigameran ni Kristo kanyada. No daduma kay ito ayan tayo kadama nga adda mo dagiti talaga nga mahang nga makimismisa. Ngam no adda ponpon adda plato makimisa da mo laki di anja mo ya adda lata mo kas diyan ngam at least makimisa dahan. Kita kada pa dagiti tanod di da pay makimismisa ngam talaga ano dagiti adda kuyugan da nga natay para kuyog tinatay pam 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 pam. Into no plato ibmunadan sakbay dang agwardya nangandan. Kaday jay, kita awam nga ta ati makalugan nga demonyo iya dadayom apo, dito ayan tayo ta apaya immo na nabunyagan tayo met. Nagkomunyon tayo met. Kristiyano tayo met, tartari gagayan tayo met ti makimisahan. Nga imagine, adapay naggapod jay, bagyo, gasan ta bagyo nga imay, naglamiis ijay so nga imay dadtoy na pudot. Nagaddayo umay tayo tari gagayan tayo di makimisa. Tari gagayan tayo laang tinakristiyanuan na panagbiag tayo. Iso nga, inya na gana manang nga asin ni Apo Diyos, narigat mga taang at balay mo tinidemonyo nga lumugan kada tayo, ha? Demonyo titubay to, okay, so mamati kado tiluganan na. Uno sito. Sito Jen. Aday jay, pinaksyat ni Apo Isos, tinaluganan ti demonyo, kung kunak, hindi jiti sa ludsod ko, apa yang nga awan malugluganan ngamin, in the first place, pinaksyat nan di demonyohan, nabunyagan tayon, nagkumkumunyon tayon, tartarigagayan tayo pa'y ti makimisa, tartarigagayan tayo lahat natin espirituan nga panagbiag, uray ko na tayo nga, busy tayo, uray ko na tayo nga narigat tayo nga masangot at trabaho tayo, wano adayo yung lugar, ngam di puso tayo ka, nimot a Kristo ti tartarigagayan tayo. Iso nga ko na, apay nga paksyatin ni Apo Jesus ti demonyo, in the first place, imunan pinaksyatnan. Iso nga awanan ako mamutan ti maluganan. Awanan ako mamutan ti lumugan nga puro nga demonyo. Halabay anyon ano, dahil takaarubam ka, dadim demonyo na, ala ka pakawanan mo, ikararaga mo. Yung kalibasan nga kargaan ti holy water, di timbada, tapno nagdigos ka, ilibas mo sa kaagtaray. Nga malwada mo, tadi na ibaga nga kulam, ad-adaman nga agapa kayo. Wala. Nadadim demonyo na ni Bakityo, wano nila kayo, ilibas yun to mga holy water, pugsitan niya, lamat agdigos.
Hagdigos nagsanton to. Mo pay. Alahaan, tikong kunak, ahan na mga takaya ata apaya in the first place, adda nasantuan apa nagbiag tayo. Tartari gagayan tayo latani Kristo. Maikalo, anya iti pagpampanunutan tayo tata. National Bible Sunday. Itintero nga pagilyan tayo, rambakan tayo, ti Biblia. Ay nakakita kay ti Biblian? Oh! Haan sapay mo. Nagbasa kayon? Ay Diyos ko pakawan ng Biblia. Enya ti Biblia. Ti Biblia, mano nga libay. Book of books, kunana di Biblia tayo. Libro, dagiti libro, haan? May sa libro, ngem na duma-duma nga libro ti nagyan na, haan? Hangkay sapay mo nakakita nga talaga. Diyos ko pakawanam. Kanya tinagyan na, kuna tayo, Word of God inspired by written by man, in surat ti tao, Word of God written by man, inspired by that through the inspiration of the Holy Spirit, taado ti na isubmit, nga inadalda, nga pa, maikabil ti Biblia, ngam ado ti haan nga nakapasa. Haan nga may sangin naramid dak isulat na dita, ado nga edition dita. Init-edit da sinimsimpa da. Sino nang simpa? Da tayo. Nya? Kamano nga libro ti adda ti may nga libro? Mano nga libro ti adda ti may sa Biblia? Bob. Diyos ko pakawanam kas anong nga diluganan ti demonyo dagitoy kadida pay ammo ti Biblia da. 72 or 73 no mairaman ti Deutero kanoniko nya? Diyos ko dida mo ammo apo pakawanam. Libro dagiti libro kunana dayjay. Kano kaya mo ti agbasa ti libro the History of Salvation datoy. Nagbasa ka ti Biblia, haang ka nga mangikabisa ti maysa nga bersikulo sa mo pagkarkarit ta kaarubam nga aglablabahan. Aglablaba ko makakaasing agigalgalgal to manabutab kuna ti nasantuan asor ay buyatang kan topay kunana Pagka agreklamo nga aglablaba saka pan ibagbaga ta Biblia ta sangon na buyatan na ka haan nga day, jati pa nagbasa, dati Biblia, dati ngorog ka sa uti Diyos, niya, from cover to cover, adalom niya, nagyan na. Haan nga no binasa mo, dahil niya interpretasyon mo, isaon, baka agkamali ka. Di Pentateuch, anya ti Pentateuch, Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy, Genesis, creation, niya, Exodus, napapanaw da iti promised land. Leviticus, Numbers, dagitay lentag. Idi panawon ni Moises niya. Dagiti lentag da, anya dagijay. Di ka agsidsida, iti awan siksik na. Kasla kung maiti igat, ingkala itidan kini Apo Padi. Kasi kung mamo tinagyan na di Bibliaan. Nakaala ka igat, amo sidsida na awan siksik na. Ingkala itidan, di nagsiaat. Ang kagsid-sida ti away hanga nagpisit ti koko. No nagpatingga kat jay laeng ti binasam kay isulat ti imbiyag mon madia kurang personal interpretation day jay. Lentag iti panawon ni Moises day sugar nga inaramid da. Lentag dagi jay. Kanurong di interpretation mo haan nga mabalin no hamo maawatan agdamag ka kadagiti expert or siya I'm not even expert at hanak pay nag further studies ti Biblia ado dagiti nagadal nga papadi nga talaga nga inadal da amin nga kot amin nga kama kada period ti Biblia suda makaammo kano kumano tinakitam ijayang ka no tamatam kabsat tinagbasulam swatem agawid ka inalamot ta kumpayon sino at mumata-mata ni bakit mo ta nagmadi mo pa nagkit-kita na hindi pa bulag tay amin na no ta imam kunana ko mati nagbasulam put dam pinuted mo ta iman lakay mon kanungay no napan ng chiksen enya po dam wala kita nyo ta panuno iya enya po dam di motor ta inlugan na nga rod ha kita nya harong ang interpretation. So nga no hamo nga saya atin nga interpret no ano rong interpretation mo hamo nga hamo nga bukbukudan damagem no nya ti sitwasyon na dayjay kano kita ituloy mo for gospels kita ni Apo Jesus biag ni Apo Jesus ni Apo Santa Maria
Acts of the Apostles, surat kadagiti, surat ni San Pablo, aging gana iti revelation, anya ti revelation, paltiing, ti paltiing haan alunod. Wan dadaulan na daytoy daan alubong mangiruar ti new Adam, new Eve, new heaven, and new earth. Kunana, namnama ti paltiing. Kas di ti kabuuan ti Biblia, ngam no nangalaka maysan isulat ikarkari mo, ay sus madia. Buuam Katatta ko na tayo, dahi ti Biblia, tayo kaputa National Bible Sunday, dahi ti Biblia. Sino nakabasa Biblia ng bukan niya yon? Wala uwampay. Inatiw na kayo pay ni Manong ko, mamartek agpay, so ngam no dahi ti hangover kag basbasa, namintlo na nga nabasa di Biblia. Ngam no nakinisa ka iti inaldaw, for 3 years, almost nabasa mo, basit laangan tinabatin. Di Biblia. Ngam laglagi pun tayo kakabsat, this is just a book. Libro laeng daytoy nakaisuratan ti sao ti Dios, dagiti linteg ti Dios amin nga para iti tao ken ti Dios haan. Kadaytoy mapisang, daytoy maibaleng. Ejan ti ayanti altaryo agbubuot ken pagbalbalian ti sipet. Di Bibliayo, kutan ti sipet ti abay nan haan, no daduma na anay pa yan. No daduma kita akti Biblia dagiti papapanag ababalay. Diyos ko, adda ti ket ti luto, adda ti ket ti parapol barbaring kan mangabak anya mo dayta nga apay kapoy. Isapit mo kan iti Biblia barbaring mangabak, polyetos anya mo dati ramraman nyo pay tatayayo mo nga pabasulan nyo na po Diyos no ang kay nangabak. Haan ngam daytoy libro laeng. Ngam anya ti si bibiyag asao ni Apo Diyos. Ayan na ti si bibiyag asao ni Apo Diyos. Ho! Adda ti Biblia haan, libro laeng daytoy. Hantay mo mangag nga direkta ni sao ni Apo Diyos. Uwan daytoy mabasa tayo iti Biblia haan. Ngam sinno ti mangbalin nga mangbiag. Sika kinsiak haan. Oh! Sino ti mangibiyag, sino ti mangpagbalin nga agbiag dayta nga Biblia, sika kinsiak. Awan sa bali, hantay nga agpabasol. Ti karon na ka, dandani ka matayon. Anya mo ti maikabesam nga bersikulo. Kung ako mano San Pedro ka, Torquata, matay kan, anya mo, umay ka ti langit wan, anya mo ti maikabesam ti Biblia. Di kagsid si dati dinardaraan. Sula na ikabesa mo, tayo sumot ti iyaw na kanyam. Ngam ti mangibiyag tagbalin nga mangbiag dayta nga Biblia tinagiyan na. Wan sa uti Diyos, inspired by the Holy Spirit, written by man, ngam ti mangpagbalin nga mangbiag si kakinsyak. Tada tayo nga rin ti mangibibiyagan. So nga rin ko na nga, we are the living witnesses of the gospel. Datayo ti si bibiyag pamanetnet ti ebanghelyo. Kadadta ko na tayo Biblia. Anya ti kuna na faith, hope, and love. Adang ka kaditi na pudpud na pamati. Nguno kurang. Ngano daytay maababak ka adda problema, marigrigatang ka, kasla hanggang makuan gapot inbaga na tinamnama. Adda ka diti pudpud no nga namnama king ka. Kano ko na magbasbasa ka ti Biblia, kahayam ka diti agayat. Ta isugurod ti bilin na. Ayatem ti Diyos mo iti amin na pusom, ti amin na panunot mo kinak mo. Ayatem ti padam atao akas panagayat mo iti bagim. Kano kayat mo kaibiyag ti Biblia, adda ka di panagayat king ka. Mariri na ada ka di nga uray no awan maikabesam nga bersikulo nga mariri na ada nga nabiyag ka Biblia gaputa agay ayat ka. Agbalbalin ka propeta gapot agtader ka ti kinapudno kas pangarigang kumadya trabaho yo ka kumare yung madidayta saya atem. Kumare amor aramiden data adda asawa adda anak mo propeta kayam nga itagder. Uray no kunata yung awan maikabesa tayo nga bersikulo ngam no di wagas ti panagbiag tayo kumari na da nga si ka anak na ka ti ebanghelyo si bibiyag mo ti Biblia kanyam. Awan mangbiag ti Biblian kat apay sinungod ti ekspektaren nyo nga mangbiag ti Biblia ni Madre, ni Padi, ni Obispo, ni Santo Papa. Datayo amin
Haan lang at DJ ang nakaparabaw ta Biblia mo di ka magmagna ka nga ebanghelyo. Han nakayat nga sa un nga kunakon nga ulitet nga ingkabesam ta bersikulo samo apan ikarkarit kadagita agparparot ti tabako wenno aggatgaton ti tabako pagkatanda ka DJ awagas ti panagbiag mo kayam nga ayaten uray no irururumenda ka. Kayam apakawanen uray pa no liniputan na ka. Kayam ti agpakumbaba uray no natatangsit da. Kayam nga iburay ta adda kanyam gapot isutibilin ti Dios o ti intalek na kanyam dayta asanikwa. Dayya ati nabiyag a Biblia. Dayya ti kunada nga si bibiyag asa ti Dios babaen ti aramid tayo at tao na. Haan nga kuna tayo nga adda na santon a Biblia mo nuon datan iduldulin mo ngem ayan na nga rod sino mangibibiyag awan samet. Datayo nga rod iso nga kunana we are the living witnesses of the gospel, witness of the gospel kunana dayjay. Iso nga no dagupen tayo, di umuna, dagiti agasawa, dagiti awan asawa na agserbi kini Apo Dios na linteg iti karida. Tapno hanga makastrek ti demonyo nya. Tapno kisa uti Dios agbibiyag kada tayo. Iso nga kunak, datayo met nagrigat met ang sumrek ti demonyo. Ngam laglagi penyo ang ti demonyo kakabisado na tinasanton a surat haan. Ibaga na pa kin Apo Hesus kunana tinasanton a surat kunana pa Ngam ti panangibiyag di demonyo han na kaya nga ibiyag ti ebanghelyo. Han na mo ti agpakumbaba. Ti demonyo han na mo ti agpakumbaba. Ti demonyo han na mo ti agayap bagbagi na serserbian na. Ti demonyo, haan na nga ammo nga kitaan ti pagimbagan ti kabsat na, kayat na iso na laeng di pagimbagan na. Ti demonyo, haan nga agdaydayaw kini Apo Diyos, bagbagi na iti daydayaw na. Adda mapampanot yun nga, adda din demonyo na. Baka adda man pinanunot yun, iso na dayjay, baka kunayo manan. Ay bagbagi tayo, kitaan tayo. Ti demonyo hanga makastret, no adda kinapakumbabaking ka, pulos nga han nagtrabaho dayta. No ammom ti agayat nga para pagsayaten ti dadumahan nga makapagtrabaho ti demonyo. No amin nga aramid mo idaydayo mo para kini Apo Dios, haan nga makagaraw ti demonyo. Ngam no dayjay ti aramid mo ay yada dayom Apo, adadim demonyo mga tao ngam pakawanam Apo hang kumamot. Allah, Dios ko pakawanam. Allah takta, awis na kada tayo, ibiyag tayo ti Biblia tayo. Kaya tayo nga abaken ti demonyo itinagan ni Kristo. Basta napudno tayo ti kararag, ken panagserbi tayo iti pamilya, ken iti trabaho tayo. Padayakyak tayo ti pamati. Mamati ak iti maymay sa Dios, ama aman nakabalin amin, ana marsuay ti langit ken daga. Ken kadagiti amin a makita, ken di makita. Ken iti maymay sa nga Apo ani Jesu-Kristo, bugbog tong nga anak ti Dios. Nagtao diti ama ti sakbay ti amin a tiempo. Dios sa nagtao diti Dios, silaw a nagtao diti silaw. Napaypay so a Dios sa nagtao diti napaypay so a Dios. Nayanak saan anaparswa, Dios sa kasmet laeng iti ama. Ket gapo ken kuana na aramid dagiti amin nga adda. Gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo. Immulog ang naggapo sa dilangit, ket nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Kastamet na nailansa iti krus gapo kada tayo, iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket naitanem, nagungar iti may katlong aldaw, kas palawagan dagiti nasantuan asurat, immuli sa dilangit, ket si tutugaw iti makannawan ti ama, umay tumanen asidadayag, tapno ukumen na dagiti si bibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmet ti Espiritu Santo, nga Apo ken mangmangted iti biyag. Iso agtaw diti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati akmet ti iglesia maymaysa, santa, katolika ken apostolika. Ipaduyak-yak ko ti maymay sa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaeg ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Hinte umararaw iti man nakabalin nga ama, babaen ken ni Apo Hesus nga anak na, pinarmek na ni patay, ket insubli na ti agnanayon a biag kada tayo. Impakita ni Apo Hesus ti kinaagturay na, babaen ti panangpaksiyat na kadagiti dakes nga espiritu,
Agkamang tayo nga rod ken kuana kadagiti kasapulan tayo iti panagbiag tayo ket kuna tayo Apo kaasyam dagiti tattaom. Tapno dagiti pangulwen ti simbaan, agserbida anapudno, ang mangirakurak ken mangsaksi ti panursuro ni Apo Jesus, ket may pasdek ti pagarian ti Dios. Kumararag tayo. Apo kaasyam dagiti tattaom. Tapno dagiti mangiturturong iti gobyerno, ken addaan turay, mabigbigda tinapudpudno aturay, saan nga agtaod iti kinaranggas, no di ket ti Espiritu ni Apo Jesus, kumararag tayo. Tapno dagiti laygo, maamiris da ang makiranod da iti misyon ni Apo Jesus, babaen ti panakabunyag da, ket iwaragawag ken saksyan damet, pinaimbagadamag iti aglawlaw da, kumararag tayo. Tapno mabang-aran dagiti masakit, maliwliwa dagiti natayan, babaen ti panaktipagrikna, ken itutulong ti ad-adupay anaayat ti panagpuspuso na kadakwada. Kumararag tayo. Tapno datayo anatipon ita Domingo, ad-addapay ti panakasurot tayo ti annong tayo a Kristiyano, at umakder amang supyat kadagiti may busor iti pamati tayo. Kumararag tayo. Agulimek tayo tayo matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo may karkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo kaasyam dagiti tattao managayat nga ama kanayon nga ipakitam ti ayat mo kada kami babaan dagiti pasamak iti panagbiag mi denggem dagiti araraw mi ket agtalinaed kami kuma iti sidong ni Kristo a makipagbiag ken makipagari ken ka ita ken iti agnanayon. Amen. Amin, o Apo, nga insagot mo, nam ay kenrigat, when amin ko, umay ko idaton, ken ka Diyos ko, kas pagyaman ko, kinaimbag mo. Iti daytoy ami sa pagyaman, apoy awat minanumo adatong, sapay kumatadda ka ikaryan, nga umawat ibagi kendarang. Bunga ti bandok ken linget mi, idaton mitaltar anapnuan sudi, amin araksak ladingit mi, ikaysa miken ka, o Diyos nga Apo mi. Iti daytoy ami sa pagyaman, apoy awat minanumo adaton, sapay kumatadda ka ikaryan, nga umawat ibagi kendaram. Amin, o Apo, nga insagot mo,
na may kinrigat, when amin ko, umay ko idaton, ken ka Diyos ko, kas pagyaman ko, kinaimbag mo. Iti daytoy ami sa pagyaman, apuy awat minanumo adatong, sapay kumatadda ka ikaryan, na umawat ibagi kendarang. Bunga ti banno ken linggit mi, idaton mi taltar, anap nuan sudi, amin naragsak ladingit mi, ikay sa miken ka, o Diyos nga bumi. Iti daytoy ami sa pagyaman, apuy awat minanumo adaton, sapay kumatadda ka ikaryan, nga umawat ibagi genarang. Iti daytoy ami sa pagyaman, apuy awat minanumo adaton, sapay kumatadda ka ikaryan, nga umawat ibagi gendarang. Kumararag tayo kakabsat tapno datayo ken dagitoy adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ti Apo awatin na kumarigiti daton karigita imam, Ket may paaya pakidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo iroknoy mi iti altar mo dagiti daton na pagserbi mi ken ka. Ipaay mo kada kaasi taawatem ket pagbalinem ida sakramento ti pakaisalakanan mi gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Basta ko ma'am. Itag-ayo dagita puspusoyo. Andalan sa ay ti Apo. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. May karikit ron. Pudno unay a maikarikat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken ka o Apo na santuan nga Ama, man nakabalin ka tagnanayon na Dios. Ta pinarsom dagiti amin nga adda ket inurnos mo ti panagsisinno kat dagiti panyempo. Inaramid mo ti tao a mayasping italadawam ket intalek mo ken kuana dagiti amin a nakakaskas daaw agapwanam. Iti kasta kasunom, iturayan na dagiti amin na pinarsuam ket daydayawen na ka kadagiti aramid mo ana indaklan gapo ken Kristo nga Apo mi. Anansata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo ket kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo, Santo ti Dios dagiti amin napaswan. Ti langit ken daga muda, inipakaidaydayawan. Hosana, Hosana, Hosana iti katwa. Madaydayo ti umay, itinagan ti Apo. Hosana, Hosana, Hosana iti katwa. Hosana iti katwa. Hosana, Hosana, Hosana,
Hosana iti kangatwa. Pudnoon ay Apo, abiig ka akinasanto, kat si ka ti gugwayan, ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paay mo ta espiritum, amang pasanto, kadagitoy adaton, tapno pagbalinam, kat ti paay mo ida, kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na si aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispi sina sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo, kat mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy iti bagik, iso may yawat to, amay paay kada kayo. Kasta matakalpasanday di panang rabiida nangala iti kalis nagyaman maninken ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alain nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti darat. Darat ti baro ken agnanayon atulag. Iso amay ibuyat to amay paay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan nyo daytoy apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Tunggal iti daytoy, atin napay mangan kami. Ken iti daytoy, akalis uminom kami. Iparangarani, ti ipapatay mo, o Apo, aging gaiti, iyaay mo. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag kan di kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kataimpaay mo ama ikari kami ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi Apo tada kami amakirano diti bagi kan dara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadaapo ti iglesia manaysak na iti sangalubungan ket parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pemmet ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo, ken papadi. Laglagi pampay Apo, dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo, apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi Apo, tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma, amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to, kinainggasatan na Berhen Maria nga ina ti Diyos, ninagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin na sa santo, isuda a nakapudno a nagserbi kan ka ditoy daga, magikadwa kam to kadmet kadakwada, amangitantan o ken mangidaydayaw ken kagapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, eroknoy mekan ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. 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 Intay umararaw iti ama, katwalwan tayo iti kararag na insuro ni Apo Jesus kada tayo. Mami sa
ilangi, adaydayaw tinagan mo, dumteng matibagarian, matumpal tinaken mo, dito'y nag-aakas sa dilangit. Idem kalakang ti alaw dito'y ti kanemi, ti patinayon nga aldaw pakawanem, dagiti basbasulmi kasmet kuma, iti pamakawan mi, kadagiti met nakabasul kada kami. Di na kami baybayan nga umanlugod, iti suliso ket di salakan iti dakes. Dawaten mi kan kaapo, tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami, ti amin ariribok may kanawa kami. Kabayatan di panangururay mi, ti kinagasa tanam namaen mi, kan iti yaay Neso Kristo anang isalakan kada kami. Kakukwam ti turay, ti panakabalin kendayaw, inian nangayon na din, tuwag sarday. O Apo Meso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo. Kapya nga aggapukan niyak tited ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam. No di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan ko ana. Ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumang adda kada kayo. Kasta ko ma'am. Iti napakumbaba, napnuan namnama, kinnapnuan ayat apuso, ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin, kapya. Cordero ti Diyos sa ikat kadagiti basbasulti sangalungan, mga asika kada kami. Cordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasulti sangalungan, mga asika kada kami. Cordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasulti sangalubungan, idem kada ti kapya, idem kada ti kapya.
Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban, iti daytoy apadayana. Apo, diyak may karing o may kakanya, hindi may salaeng nga sa mapaimbag tuntoy kararo. Mga ken kaapo ketiep kasko tuy arararaw ko itaasim kenayat mo inakitalik tuy asuko tumangadak ken kaapo ketiep kasko tuy arararaw ko itaasim kenayat mo inakitalik tuy asuko naruto Diyos sa puken ka inakawaten daytoy adipen mo ala inkakakibinin alaen katarabayen alaen kasaranayen tapnuak talenay da bukod nulaen naruto Diyos sa puken ka inakawaten daytoy adipen mo ala kakakibinen alaen katarabayen alaen kasaranayen tapnuak talenay da bukod nulaen tagita imam ipatay mo ukaweng sipnget ibiyag ko tasikalaeng tibagnos ko ngagturong kinapudno dagita imam ipatay mo ukawem sipnget ibiyag ko tasikalaeng tibagnos ko nagturong kinapudno naruto Diyos sa puken ka inakawaten daytoy adipen mo ala kakakibinen alaen katarabayen alaen kasaranayen tapnuak talenay na bukod nulaen ngaruto Diyos sa puken ka inakawaten daytoy adipen mo ala inkakakibinen alaen katarabayen alaen kasaranayen tapnuak talenay da bukod nulaen siya sinuak malagip mo marik nampay ka di amin nasugsugat ko
Agasam kadida o Diyos nga Apo, pasantuem kinakurapay ko, siya sinuat malagip mo. Marik nampay ka di amin nasugsugat ko. Agasam kadida o Diyos nga Apo, pasantuem kinakurapay ko. Naruto Diyos sa puken ka, inak dawaten daytoy adipen mo ala, inkakad kibinen alaen ka tarabayen, alaen ka saranayen, tapno agtalenay na bukod mulaen. Ngaruto Diyos sa puken ka, inak dawaten daytoy adipen mo ala, inkakad kibinen alain ka tarabayen, alain ka saranayen, tapno agtalenay na bukod mulaen. Kumararag tayo. Da kami anataraunan iti parabor ti pannakaisalakan mi, dawaten mi Apo, taday ito inted mo, amang saranay kada kami, iti pannakaladingit, pannakailangit mi, degdegan na kuma, adi agresat ti pamati mi, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso ang magipagbiag ken magipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti inggana. Amen. Kakabsat kalpasan ti third mass tayo. Dahil maikatlo a misa, maaramid ti Children's Festival tayo. Pangrambak tayo ti Fiesta ni Santo Niño, tadakta bulan, Fiesta ni Santo Niño. Ken at the same time, National Bible Week, dagitay ubing tayo apo no na kami sa datatan, ianos yung to nga isubli ida, into no malpas ti third mass, tamakidanggay danto, makipagrambak danto dito nga fiesta tayo. Pagyamanan tayo, dagiti sponsor, dagiti naayat nga timulong, pagpapremyo ka dagiti nga ubing, pagpakan, kastamot dagiti nagsaksakripisyo ang nagisagsagana Apo. Ti Apo adda kumakada kayo. Agdumog tayo, taawaten tayo, tinadaega pamindisyon. Ti Diyos sa poon ti liwliwa urnosen na kumadagiti aldawyo, tapno makapagbiag kayo asi kakapya, ket punwen na kayo kadagiti bendisyon na. Isalakan na kayo kumaadagresat kadagiti amin ariribok, ket pasingkedan na dagita puso yo iti sidong ti ayat na. Pabaknangin na kayo kumati Diyos kadagiti bertudes ti inanama, ti pammati ken tinadyosan nga ayat. Agbiag kay kumaanagaget nga agaramid iti naimbag, tapno mairagpat kay to iti agnanayon a kinagasat. Ti pamindisyon ti man nakabalin a Diyos ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo, bumaba ket agbati ko mga agnanayon kada kayo, ken iti pamilyayo. Amen. Nalpasen ti nasanton a misa, intayon iti ayat, ken kapya ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Agyaman tay kinagragsak tay ti amin na parabor na, yang nakitinted na daraken namin na, sabay kumata intay amin agkay kaysa ti sidong na. Amangibunan na itinaga